Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob lub neej ntu ib channel zoo sab rov qab tau tuaj ntsib peb ib tsoom Hmoob kws nyob thoob plaws rau saum huab saum cua kws hais txug A Npoj Npoj. Muaj ib txha nug tas nim no A Npoj Npoj twb ua ib zaj movie tuaj thov txim rau peb Hmoob lawm, es peb Hmoob puas tsim nyog peb yuav zam txim rau nws hos lossis tsis tsim nyog no ces mej twb nug li ntawd yog. Ces kuv teb no rau peb na, yog luag twb paub luag qhov txhaum es luag nyoo txim lawm no ces peb kuj zam txim tau rau luag, tab sis mas ua li ib tug kwv tij Nyab Laj kws nws kuj yog kwv tij Nyab Laj hab ces nws tas ntu no mas kuv mus tshawb mas kuv yeej pum xov xwm kws cov kwv tij Hmoob hais ua ntu zus lug mas has tas tus A Npoj Npoj no mas nws ua txhaum cai kws hnav Hmoob tej tsoog ua tsis yog cai lawm. Tab sis A Npoj Npoj nws kuj ua zaj movie rov qab mus thov txim rau cov Hmoob ces kuj yog ib qho kws zoo. Ces yog yus yog txiv neej lawm ces yus yuav tsum tau ua tej yam zoo li ntawd rov qab mus thov txim, yus kaav ua yus yuav tsum kaav leeg no. Tus kwv tij ntawd hais li ntawd, tab sis mas tus kwv tij ntawd tas yog qhov tus kwv tij Nyab Laj ntawd nws hais ntxiv tas yog qhov zoo tshaj mas yuav tsum tau A Npoj Npoj nws yuav tau tsum muab nws cov movie lossis cov nam uas nws muab Hmoob tej tsoog hab muab Hmoob tus yam ntxwv kws ua es tsis zoo rau Hmoob ntawd rhu huv tsis tawm mas thiaj yog qhov zoo no. Tus kwv tij Nyab Laj ntawd hais mas kuv noog kuj yog li nws hais lawm hab. Ces kuv hais no rau peb tsoom Hmoob, peb twb has tas peb muaj coob leej ntau tus kuj nug tas yog li ntawd nws twb thov txim li ntawd lawm puas tsim nyog peb zam txim rau nws no yog. Yog has tas nws tsis txij no mus nws tsis ua txhaum rau peb Hmoob hab nws tsis muab peb Hmoob lub koob lub npe hab nws tsis muab peb tej Hmoob tej tsoog coj rov qab mus ua tej yam tsis zoo li ntawd no ces xij peem. Ces hais yog txug yog qhov tsoog xwb ces txawm yog leej twg hnav los yeej tau. Tab sis mas yog hnav mus rau qhov ncaj qhov nceeg, hnav mus rau mus ua nam mus rau tej yam zoo ces yeej tau. Tab sis yog tas hnav peb Hmoob cov tsoog rov qab mus ua tej yam uas tsis zoo li ntawd rov qab rau peb Hmoob saib rau nplaj teb thuaj lossis rau cov Nyab Laj thuaj no ces vim rau qhov ua li yog kws Muas A Xwm hais no yog peb Hmoob kuj muaj koob muaj npe muaj ntshaav puas rau lub teb chaws Nyab Laj ntawm no hab. Yog has tas tsis muaj peb Hmoob lug paab yawm huj ces tsis paub tas thaum ntxuv es paab yawm huj ces tsis paub tas lub teb chaws no yog Fab Kis tswj lossis tseem yog Nyab Laj tswj no. Ces nws hais los kuj zoo kawg nkaus li, kuj yog li hab. Tab sis mas tam sim no A Npoj Npoj nws twb ua ib qho movie tuaj thov txim rau peb cov Hmoob lawm no ces peb ho kuj ib nyuag tso txag zog rau nws saib nws ho yuav txuas ntxiv mus tom ntej nws ho ua li cas tuaj txuas ntxiv rau peb Hmoob. Ces yog tas nws twb nyoo li ntawd lawm no ces peb tos saib nws ho puas yuav nyoo ntxiv mus tom ntej. Yog ib tug ces nws tshooj YouTube ces zoo li uas Ab Tsi TV no yog Hab Hi TV no xwb ne yog. Tshooj ntawd nws kuj, kuv tsis tshua ncu qab meej tab sis mas kuv tso huv tsis rau saum no lawm no ces mej ho tshawb fawb saum no saib. Ces nws kuj yog hnav peb cov tsoog Hmoob coj mus ua hab, ces nws kuj yog Nyab Laj hab no ces nws ob tug no ces yog ob tug uas pheej muab peb Hmoob Nyab Laj tej tsoog hab muab peb txhua yam coj mus ua no ces puab ua tsis raws peb Hmoob li keeb kwm, puab ua tsis raws li peb Hmoob txuj kev txuj cai kws peb Hmoob ib txwm coj noj coj ua dhau lug no ces ua rau peb Hmoob lub sab mob kawg nkaus li no ces peb yuav tsum tau sib koom tes ua li kws ob peb hnub no xov xwm kuj kawg nkaus li no rau tus A Npoj Npoj no yog. Tab sis yog luag twb nyoo txim, luag twb nyoo txim rau peb lawm no ces peb ho tso txuj kev txuj cai xoob zog rau luag rau qhov yog tas peb twb paub tas peb qhov txhaum lawm peb twb nyoo txim rau luag, luag twb zam rau peb ib yam li ntawd no ces peb yuav tsum zam rau luag thiab yom. Peb mam li tos saib tom qab no saib peb soj ntsuam nws tshooj YouTube saib ib hnub twg nws puas tseem yuav ua ntxuav ntxiv mus tom ntej, rau qhov nws ua cov movie no ces yeej muaj neeg like hab saib coob coob li, ib zaj movie ntawd yuav nto li 2 lab tus neeg saib lawm, 2 lab tus 3 lab tus neeg saib lawm, rau qhov nws coob tshaj plaws li hab nws tshooj ntawd twb muaj txug li 5 lab ntau tus neeg paab nws cập nhật lossis đăng ký lossis sub rau nws lawm yom. Ces peb paub tas nws tshooj ntawd tuab neeg coob kawg nkaus li lug saib hab nws rhu cov tuab neeg ntawd saib coob kawg nkaus li lawm yom. Es peb yuav tsum tau soj ntsuam saib puas muaj tseeb yom, yog tsis muaj tseeb no ces nws hais taag, yog tsis muaj tseeb li nws hais no ces peb mam li rov qaab nrug nws sib hais sib thaam txuas ntxiv mus tom ntej, tab sis yog nws hais taag npaum ntawd es nws cia li nyoo li ntawd hab nws tsis ua txuas ntxiv mus no ces peb kuj tso tseg li ntawd mus yom. Es peb tsoom kwv tij, mej yeej noog ntau ntau kawg nkaus rau coob leej ntau tug kuv teb rau mej lawm, tab sis qhov kuv pum ces kuv ua pum li ntawd yom. Es peb yog leej twg xaav paub txug tus A Npoj Npoj no ces peb mus tshawb rau hauv nws tshooj YouTube na. Peb tshawb tshooj YouTube thiab peb mus tshawb tus kws tab tom muab peb cov tsoos tsho, ob tug kws muab peb tsoos tsho no, peb tsoos tsho Hmoob coj mus ua movie ua nam, coj mus ua nyaj, noj nyaj saum YouTube na. Rau qhov cov neeg no mas tej zaum ib lub hli yuav nto li 23 txhiab nyiaj Nyab Laj lawm, ces peb yuav tsum tau sib tawm tsam kom txhob muab peb Hmoob tej tsoos ho muab peb lub npe coj muag ua nyiaj noj li no yom. Peb cov kwv tij Hmoob peb yuav tsum tau koom tes li no ha. Es kuv hais no rau peb, peb kuj yog ib co ntseeg thiab ib co tsis ntseeg nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ntawm no. Ces txij no mus peb yuav tsum sib hlub sib paab na. Kuv pum tau tas tam sim no peb cov ntseeg cov tsis ntseeg peb kuj koom sab ua ke ib zaug lug tawm tsam A Npos Npos lawm, ces peb yuav tsum koom sab li no mus tom ntej. Yog tas koj qhov kev uas koj pheej naj hnub coj puj koob yawm txwv tej kev cai no ces kuv yuav tsis thuam, tab sis yog tas kuv qhov kuv ntseeg Vajtswv lawm ces koj yuav tsis thuam no ces peb yuav lug nyob ua ke koom tes ua ke yom, tab sis tsis yog peb sib hais tso tseg ces taag qhov ntawd xwb es peb txhob ua txuas ntxiv mus tom ntej. Tas puab mas yog paab no paab tod, ntseeg Vajtswv uas peb cov mas yog cov kws coj puj yawm tej qub kev cai no yom. Ua li kws kuv twb tau hais dhau lug nyob rau saum huab saum cua no yom. Muaj ntau zaug ces kuv kuj hais tsis cais, tab sis mas muaj ntau qhov ces kuv kuj hais cais. Ces kuj yog ib feem ntawm kws cov tsis ntseeg Vajtswv mej yog cov uas tab tom mus zij tej ntxhais ces kuv kuj hais li ntawd hab no yom. Es peb yuav tsum tau lug sib khu sib koom tes es kom peb Hmoob Nyab Laj no kom lwm lub teb chaws lossis lwm haiv neeg kom txhob thuam txug peb Hmoob, es kom peb Hmoob thiaj li sib nyob ua ke tau yom. Es kuv tsuas lug ntsib peb no xwb, es yog twb yog tas tus A Npos Npos ntawm no nws twb nyoo txim lawm no ces peb ho kuj zam txim rau nws ib zaug saib txuas ntxiv mus tom ntej saib nws puas yuav rhu cov movie uas nws twb ua taag rau saud lawm thiab puas rhu raws li nws txuj kev uas nws thov txim rau peb, es peb mam li sib ntsib dua. Ncu ntsoov soj hab saib kuv tshooj hab saib kuv ho puas muaj yam dab tsi zoo tuaj rau peb kawm hab yom. Es kuv twb soj ntsuam saib mej puas muaj yam dab tsi zoo tuaj rau kuv kawm thiab. Es kuv tsuas yog ntsib peb no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm thiab lwm daim movie na. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob lub neej ntu ib channel zoo sab rov qab tau tuaj ntsib peb ib tsoom Hmoob kws nyob thoob plaws rau saum huab saum cua kws hais txug A Npos Npos yom. Muaj ib txha nug tas nim no A Npos Npos twb ua ib zaj movie tuaj thov txim rau peb Hmoob lawm, es peb Hmoob puas tsim nyog peb yuav zam txim rau nws hab lossis tsis tsim nyog no ces mej twb nug li ntawd yom. Ces kuv teb no rau peb na. Yog luag twb paub luag qhov txhaum es luag nyoo txim lawm no ces peb kuj zam txim tau rau luag, tab sis mas ua li ib tug kwv tij Nyab Laj kws nws kuj yog kwv tij Nyab